tadi, hawa tadi. Mamay, dawata sa... Suruya sila doon. Garrett, dito ka. Dito ba? Tadi. Tadi. Dewata mengkakai Ikaw na yung Pilipino. Ay, nanihapon. No, walang gitu. Dari. Pinahagi 950 pendidikan dan makanan dulu mulai dari dan kesulitan pusat dinamik selagi Christian na juga baby. Bagaimana Gunit daw. Bagaimana tarik? Ikaw tin. Anak! Uy, anak! O, doon namin! Nandabis mo gana? Wala. Padulong lagi. Api lang baby tiyo. Ay, di naman makita. Iyan na ito. Ilisot dito. Temsa. Bonjour. Oh, bonjour. What happened? Say, salut. Merci. Oui. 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 Say oui. Okay. Ulit ha. Bonjour, Garrett. Sabi nyo, so ganun na lang. Nak, tulong na to, nak. Ay. What is your name na lang, Ben? Garrett. Tulog na tayo ba? Ano man, bakit nakatingin ka sa camera? Alam mo, binibidyohan kita? Nangi Garrett. Nangi Garrett. Nangi Garrett. Nangi Garrett. Ano nangyari? Inano ka ka? Hindi ka na ginagsalita na. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Faster na, faster. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, and eyes and ears, ears and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Walay bahay nili ako ni nak. Hoy. Ayaw kong tanaw-tanawa ng camera. Hoy. Hindi dyan ha.
Tulog na ta. Stress pa. Dali. Tulog po ta. Kalikot ba niyan? Ay. Usap na tayo, dali. Hi. Baka matulog. Hello, family na lang. Hello, family. Good morning. Good morning. Say good morning. Good morning. Huh? Go ahead. Ano yan? Sige na. Abutin mo yung pangarap. Di mo kaya? No. Wala dyan, nawala na. Nawala na. Nawala na. Magikik na gid siya. Yung Joshua. Iyan Shuri. Na, mahoy na yun. Mahoy dyan ako niya. Magmaoy ni Unya. Kaya nagkikikik. Magmaoy ni. Wala na. Expire. Garin. Joshua. Yun yung kunin. Wala na oy. Thank you sa mga naghatag ugos kay Gafet, kay Ate Kim, kay Mimi B, kay Ninang Tini, Tito Lucien, kay Tita Irish, kay Tita Irish, siguro na, kay Tita Loves, kay Mama, kay Mimi B, kay Tita Loves, Tito Archie, Kuya Arden, Kuya Asher,